Dych chi'n cofio'r lle yma? Wel, mae ffair ea cymdeithas amaethyddol frenhinol Cymru yn ei hôl, a byddai wrth yn bodda, a mae yna dîm ohono ni yn edrych ymlaen at adrodd ysbreion i gyd i Llun a Ddimawr ar cyfan y dechrau am 10 o'r gloch. Mi gewch chi fwynhau'r gorau o'r cystadlu a'r cyfan sydd gan y ffair ea wych yma i'w gynnig i chi. Bydd y cyffro a'r gwmnïaeth i gael yn fyd eang ar ein gwefannu ac ar Facebook. Hei, mae fel dolyg yn barod, boys. A bored i Llun bydd y gatiau'n agor i grysawu miloedd yn ôl i'n anelwedd. Cofiwch, os ydych chi'n dod i'r ffair eleri, mae yna un neu ddau rheol newydd er mwyn cadw chi a phawb yn saff. Mae angen pas Covid arnoch chi neu braw llif un ffordd ddegyddol. Ac ar ben hynny, mae angen bod chi'n gwisgo mwgwd pan eich chi dan do. A bydd y rhaglenni chaf bwyntiau nos Llun a nos Fawrth am 8 yn dod ar gorau o liw a chystadlu'r dydd i chi. Mae mor braf bod nôl yma ar faes y sioe yn Llanelwedd. Ymlaen ar sioe!